Хьэщӏэ лъапӏэ диӏэщ, Хэкум щыщ Мартин Къуэщӏысокъуэ. Мартин, дауэ ущыт? Тхьэм уигъэузыншэ, Нарт хъарзынэщ. Дауэ ущытхэ фэ? Дэри хъарзынэщ. Дауэ щыт Хэкум Хэкур дауэ щыт нобэ? Уей, нобэ илъэс къэс зэрекӏуэкӏым хуэдэуэ Налшыч къалэ и деж накъыгъэм и 31-р екӏуэкӏащ. Шууейхэр къыдэкӏащ, лъэсыр уэрамым дрикӏуащ. Абы иужькӏэ Псэ жыгым деж ут зэхыхьэри, пэкӏу зэхыхьэри абдежым деж щызэхэтахэщ. Лъэс къакӏуэм Урысей yani псом перечень населения. Ар адыгэбзэкӏэ жыпӏэнумэ, yani цӏыхухэм ябжу статистикэм хуэдэу ящӏыну хуейщ. Ара? Абым теухуауэ сыт гупсысэ фиӏэ абы теухуауэ? Мы ӏуэхур иджыпсту Урысейм адыгэхэр плӏыуэ угуэшауэ къыщабжым и деж къагъэлъагъуэ. Адыгэхэр псори дызылъэпкъщ, мокӏэ мо Мейкъуапэкӏэ щыпсэухэри, Черкесск лъэныкъуэкӏэ щыпсэухэри, Налшыч щыпсэухэри, Шапсыгъри, Хы Фӏыцӏэ ӏуфэм щыпсэухэри псори икӏи дызылъэпкъщ. Дэ ди бзэмкӏэ дызэрызэджэжыр адыгэ, дызэрыпсалъэр адыгэбзэ. Арщхьэкӏэ урысыбзэкӏэ щатхым и деж, дыкъыщабжым и деж лъэпкъ щхьэхуэурэ дыкъагъэлъагъуэ. Аращи, иджыпсту гупсысэ, мы гупсысэр нэхъ пасэӏуи къежьа, бгъущӏ гъэхэм щыгъуи къежьа мы гупсысэр. Ауэ иджыри къыздэсым къэралым къищта хъуаӏымэ. Мыбы къыхэкӏкӏэ иджыпсту цӏыху куэд мы ӏуэхум пэрыхьахыуэ йолэжьхэ. Псомикӏи гъэ къакӏуэ черкес, урысыбзэкӏэ черкес, адыгэбзэкӏэ адыгэ. Ауэдэуэ зыкъэдгъэлъэгъуэн хуейщ жарикӏи, ауэдэ гупсысэ утыку къралъхьауэ ар къокӏуэкӏ. Нтӏэ. Ауэ цӏыхухэм yani яныкъуэр ядэӏым черкес яфӏащыну ди лъэпкъым. Адыгэ yani адыгэ цӏэр яхуэфэщэну хуейт. Дэ ди бзэкӏэ, адыгэбзэкӏэ щыжытӏэм и деж щыӏэр жыӏэкӏыуэ зы закъуэщ щыӏэр, ар адыгэ. Адыгэ псалъэ закъуэра дэ тщӏэ ди бзэкӏэ дыщыпсалъэм деж псори дызэрызэджэжыр адыгэ. Ттхыу щытмикӏи адыгэ зэрытхын хуейр. Дызэрыпсалъэр адыгэбзэщ. Адыгэр ижь-ижьыж лъандэрэ зэрызэхэтыр, къызэрыпсэуу щытар адыгэ хабзэщ. Адыгагъэ жыӏуэ, дуней еплъыкӏэ, дуней тетыкӏэ, псэукӏэ, ауэдэ гупсысэкӏэ ахэр тхэлъщ адыгагъэ. Адыгэр адыгэ зыщӏыж зы лъагъукӏэщ ар. Аращи, мыхэр псорикӏи дэ ди лъэпкъым кууэ хэлъ псалъэщ адыгэ псалъэр. Арщхьэкӏэ лъэпкъ куэдым, лъэпкъ пасэу зыфӏэува лъэпкъхэм я нэхъыбэм езыр зэрызэджэж цӏэ яӏэщ, мис а дэ адыгэ жыӏэу дызэрызэджэжым хуэдэ къабзэу. Абы къыщынэмыщӏа нэгъуэщӏ лъэпкъхэм, нэгъуэщӏ лъэпкъхэр къызэреджэ цӏэ икӏи яӏэщ. Псалъэм папщӏэ, мес мо Германием, герман жыхуэтӏэм, мис а немыцэм, немыц, урысхэм немыцэ жаӏэ, езыхэр зэрызэджэжыр дойч, дойч жаӏэ езыхэм. Мыкӏэ мыдейм ди гъунэгъууи шэшэнхэр псалъэм папщӏэ нохчи жаӏэ езыхэм. Ауэ я гъунэгъу лъэпкъхэр зэреджэр шэшэнщ. Ауэдурэ лъэпкъ куэдым ауэдущ къызэрекӏуэкӏыр. Дэрикӏи дэ езы дызэрызэджэж ижь-ижьыж лъандэрэ ди бзэмкӏэ зэрыжытӏэр адыгэ жытӏэу щытщ. Арщхьэкӏэ тхыдэм зэман жыжьэ хъуауэ дунейм дыкъызэрырацӏыхууэ тарихъым, тхыдэм дэнэ лъэныкъуэкӏи тхыгъэ архив жыхуаӏэхэр Пщӏэ архив псалъэ къэбгъэсэбэпрэ? Дэ архивхэм дэнэкӏи ди тхыдэр къызэрыщыгъэлъэгъуа псалъэуэ дэ дыкъызэрацӏыху псалъэр ар черкес жыхуиӏэра. Ар уеблэмэ зэман хуабжьуэ мы дуней псом а цӏэр цӏэрыӏуэ щыхъуауэ а черкес псалъэр дэнэкӏи ягъэвууэ, яфӏэфӏуэ, абы лъэпкъ куэдыр дихьэхыуэ, ауэдэу къыкӏэлъыплъу къагъэсэбэпу ауэдэ зэмани къекӏуэкӏа. Аращи, ар зы лъэныкъуэ. Етӏуанэ лъэныкъуэ хамэ къэрал щыпсэу адыгэхэм дэнэ адыгэ щымыпсэуами нэхъыбэуэ а черкес псалъэра къагъэсэбэпыр, къызэрацӏыхур, къызэреджэхэр. Аращи, мы къомыр и лъабжьэ щӏэлъыуэ дэ ди тхыдэр и лъабжьэ щӏэлъуэ, нобэ зэрыщыт и къекӏуэкӏыкӏэри и лъабжьэ щӏэлъуэ псори нэгъуэщӏыбзэкӏэ дызэрызэджэжын хуейуэ къэтлъытэр ар черкес псалъэра. Мыбы мы къэтлъытэм и закъуэкъым, мыр езыр абы ухуешэ. Мыбы шэч къызытомыхьэжыну ауэдэу щытщ мы ӏуэхугъуэр. Ауэ плъагъурэ ар зыфӏэмыфӏ, абы хуэмей къару куэди щыӏэхэщ икӏи мис ахэри ауэ щыскъым, ахэри абы йолэжь, ауэдэ къэмыхъунуми, аращ мыуэдэу мы упщӏэр гугъусыгъу щӏэхъур. Тэмэм. Мо нобэрей пшыналъэм теухуауэ дауэ щекӏуэкӏуа? Нобэрей махуэри? Налшык къалэм. Нобэрей махуэр уей илъэс къэс зэрекӏуэкӏым хуэдэурэ хъарзынурэ екӏуэкӏауэ жыпӏэ хъуну, дэ дызэреплъымкӏэ. Махуэр махуэ хъарзынэу къыдэхъулӏа. Хуабэт, нэщыщкӏэ дыгъэ къепсу ауэдэу щытт. Дыгъуэпшыхьыкӏи Псэ жыгым и деж зыщызэхыхьэхэри абдейм жьэрымэ щагъэуа, уэрэдыжьхэр щыжаӏа. Ноби шууейуэ шу щитӏ хуэдиз къэдбжа нобэ ауэдиз хэта шу щитӏым щӏигъу. Абы нэмыщӏ цӏыхухэри тӏэкӏукӏэ нэгъабэ нэхъэ нэхъыбэ хъуауэ пӏэрэ жытӏэуэ, ауэдэу цӏыху хъарзынэ, цӏыхури хъарзынэу къекӏуэлӏа. Ара зыри лей къэмыхъууэ, дахэу екӏууэ уэрамым дрикӏуащ. Ара нобэ къекӏуэкӏ. Мо адыгэ хьэлыр дауэ щыт пӏэрэ? Иджыпсту уеплъмэ, щӏалэгъуалэхэм хуэзауэ. Дау я ӏуэхур дауэ щыт? Я хабзэм техуауэ, бзэм техуауэ. Ящӏэфыну сыту пӏэрэ? Иджыпсту хэкур къапщтэу щытмэ, дэ зэрытлъагъур щӏалэгъуалэм лъэныкъуитӏкӏэ уеплъ хъуну. Зы лъэныкъуэкӏи щӏалэгъуалэм и закъуэкъым зэрыжылэуэ, зэрылъэпкъыу дыкъапщтэу щытмэ, зы лъэныкъуэкӏи хабзэр нэхъ тӏэщӏэхуу, бзэр нэхъ тӏэщӏэхуурэ макӏуэ, ауэ зы лъэныкъуэкӏи ар зэрытӏэщӏэхум, абы иригузавэхэр, абы елэжьыну хуейхэр, абы ар нэхъ къаӏэтыжыну хуейхэр, ахэри нэхъыбэ хъуурэ макӏуэ. Аращи, псалъэм папщӏэ илъэс пщыкӏутху ипэкӏэ сэ си щхьэкӏэ сщӏэжращи, лъэпкъ ӏуэху зехуэн хуей, лъэпкъ ӏуэхум иригузавэу, тхыдэр зригъэщӏэн хуейуэ, бзэти, хабзэти жызыӏэ ауэдэ щӏагъуэ урихьэлӏэу щытаӏым Налшычым, Къэбэрдейм. Ауэдэ цӏыху щӏагъуэ закъуэтӏакъуэххэу щыта ауэдэ цӏыху урихьэлӏэным. Арщхьэкӏэ илъэс пщыкӏутху ипэ къуажэхэми нэхъ къалэми бзэр нэхъ къабзэуэ, урысыбзэ псалъэхэр нэхъ къыхэмыхьэуэ, ауэдууэ щыпсалъэу, щрипсалъэхууэ нэхъ. хабзэкӏи, адыгагъэкӏи, зэхэтыкӏэкӏи нэхъ нэхъыфӏыӏуэу щыта илъэс пщыкӏутху ипэкӏэ иджыри. Мы илъэс пщыкӏутхум и кӏуэцӏым щӏалэгъуалэ куэдыуэ лэжьыгъэ мыбдежым де дахэ-дахэуэ зэрыщамыгъуэт сытым къыхэкӏкӏэрэ, куэдыр мо Мэзкуукӏэ, Петербургкӏэ абыхэмкӏэ кӏуэуэрэ, итӏанэ мы интернетри сытрикӏи къежьахэми, сытми нэхъ хабзэ бзыпхъэ теухуауэ тӏэкӏуи нэхъ зэхэтыкӏэри нэхъ дэхуэхурэ хъуащ, ауэ арщхьэкӏэ а мыхъумыщӏагъэм хуэдэ къабзэуэ фӏы и лъэныкъуэкӏи иджысту адыгэр дызэрыубыдыжын хуей, дызэрыщӏэжын хуей жаӏэуэ тхыдэм дихьэхыуэ, хамэ къэрал щыпсэу адыгэхэр нэхъ я ӏуэху зытетхэр зрагъэщӏэну хуейуэ, ахэр зрагъэцӏыхуну хуейуэ, ауэдэу абы кӏэлъыплъхэр, ӏуэху къекӏуэкӏхэм кӏэлъыплъхэр, ӏуэху ялэжьыну хуейуэ абы пылъхэр нэхъыбэ хъуурэ макӏуэ. Илъэс къэсхункӏэ зыхэпщӏуэ щӏалэгъуалэ апхуэдэхэр нэхъыбэ хъуурэ макӏуэ. Итӏанэ мыбы иджыри зэ къыщӏэзгъуну сыхуейт адыгэшым иужь илъэс зытӏущыр хуабжьуэ щӏалэгъуалэр дихьэхыжу щӏидза, абы и гъусэу адыгэ фащэр къащтэжу щӏадза, зыщӏэмызахэри я щхьэусыгъуэрэ куэд зыхохьэхэр. Мыкӏэ адыгэ макъамэ абы ар я щхьэусыгъуэ, абы яфӏэфӏу, абы дихьэхыуи гупхэр щыӏэхэщ, адыгэ макъамэ, адыгэ уэрэдыжьхэр мис ахэм зыхишуэ. Сэ сщӏэрэ мыкӏэ джэгу сыт жыпӏэми, ауэдурэ ӏуэхугъуэ зэмылӏэужьыгъуэхэр къокӏуэкӏхэр сытми. Щымыӏауэ, ипэкӏэ щымыӏауэ, илъэс пщыкӏутху ипэкӏэ щымыӏауэ мис ахэр иджы къэунэхуа иужь илъэс пщыкӏутхум. Тэмэм. Уэ, Мартин, илъэс иухам Мысым Туркием ущыӏат, ара? Адыгэхэм, диаспорэм дэсхэм, Туркым дэсхэм уеплъат я ӏуэхум дауэ щыт пӏэрэ? Дауэ уеплъам я ӏуэхум? Сэ щэрэ щэнейрэ Тыркум сыщыӏа. Хъарзынэуи къалэ зыбжанэ къызэхэскӏухьащ. Хуабжьуэ сэ Тыркум сыкӏуэн ипэкӏэ си гугъам нэхърэ куэдкӏэ нэхъыфӏыуэ ауэдэу ауэдэу слъэгъуауэ, си нэгу щӏэкӏауэ, абы сигъэгушхуауэ сыкъэкӏуэжа. Сыту жыпӏэм, хуабжьуэ япэрауэ хэкум къикӏа жаӏэу зэхахамэ, псорикӏи гуапэу, ӏэфӏуэ къыпхуэзэну, уалъагъуну хуейуэ ауэдууэ щытхэщ. Хьэщӏагъэ яхэлъхэщ, итӏанэ хуабжьу зэрыщӏ, дэнэ къалэ щыӏэхэр икӏи тыншу зэрыщӏыху, зэкӏэлъыкӏуэху ауэдууэ гу ялъыста. Итӏанэ бзэр яфӏэкӏуэдыжа, мыбдежым де хъыбару куэду кърагъэкӏуэкӏ, нэхъапэм щыгъуэ нэхъыбэжу кърагъэкӏуэкӏыу щыта. Тыркум щыӏэхэр тырку хъужа, Тыркум щыӏэ адыгэхэр тырку хъужа, ахэр закъуэтӏакъуэ абы адыгэу яхэтыж жаӏэу. Ауэдэхэр кърагъэкӏуэкӏри, ауэдэ псалъэмакъ къокӏуэкӏ мыбыкӏи. Абыкӏэ гу зылъыстар дэ ухуеймэ, ди гъусэу нэкӏуа хуэдэу къысщыхъут языныкъуэ абы адыгэ щыӏэу дызрихьэлӏэ, дызыхуэзэ, дызыбгъэдэсхэр. Зэгъусэуэ хэкум дикӏыу Тыркум дыкӏуа хуэдэуэ къысщыхъуэ хуэдэуэ зы гупсысэ, ди гупсысэкӏэкӏи дызэтехуэу, ди гуапагъэкӏи ӏэфӏагъэкӏи зэкъуэшуэ игъащӏэ лъандэ дыкъыздэхъуам хуэдэуэ, ауэдэуэ къытхэтат, къыхэтар сэ сщӏэрэт. Аращи, хуабжьу мис ахэр сигу ирихьа ӏуэхум теухуауэ. Итӏанэ абыкӏи гу зылъыстарэ, абыкӏи щыпсэухэм хуабжьуэ Я абыхэми я гугъэра, дэри хэкумкӏэ щыпсэухэр урыс дыхъуауэ, зэщӏ адыгагъи тхэмылъыжу, зыри тхэмылъыжу. Кӏэщӏу жыпӏэу щытмэ, мыбы сэ си гугъэмкӏэ ди лъэпкъыр зы дыхъужыну, дызэрыубыдыжыну хуэмей щыӏэхэщ икӏи мис ахэм ирагъэкӏуэкӏ лэжьыгъэ хуэдэу сэ ар къызэрысщыхъуар. Мы хэкум щыпсэухэр, хамэ къэрал щыпсэухэм щхьэ ахэр мыадыгэжууэ мыбдежым деж щагъэӏу. Мокӏэ хамэ къэрал щыпсэу адыгэхэм хэкум щыпсэухэр хэкӏуэдэжауэ хуэдэу щагъэӏу. Ауэ уеплъу щытмэ, зыри Тхьэм жиӏэмэ дыхэкӏуэдэжаӏым, кӏуэ пэтми мы иужь илъэсхэм нэхъри нэхъ лъэпкъым зыкъищӏэжу, нэхъ зэрыщӏэжу, зэрыубыдыжурэ кӏуэуэ сэ ауэдэу зэрыслъагъур. Тэмэм, Тхьэм жиӏэм, Тхьэм жиӏэм ар. Тӏэ, Мартин, ӏейуэ ди гуапэ хъуа нобэ ди интервьюр зэман узэриӏамкэ. Икӏэм де зыгуэр зы псалъэ жыпӏэфыну щыту пӏэрэ? Уей, жысӏэну, Нарт, япэрауэ къыдэдаӏуэ псоми икӏи фӏэхъус гуапэ есхыну сыхуейт. Хуабжьу си гуапэщ. Етӏуанэрауэ, мы муэдэ гукъыдэж зэрыфщӏар, зэрылэжьыр хуабжьу ар гуапэщ, Тхьэм акӏэ хывигъэгъахъуэ, Тхьэм къывигъэхъулӏэ. Аращи, фӏы Тхьэм къыфхудигъакӏуэ, псоми Тхьэм къытхудигъакӏуэ мы ӏуэхум. Тхьэразэ пхуэхъу, Мартин. Иджы дызэхуэзэнщ Тхьэм жиӏэмэ хъеркэ. Тхьэм жиӏэм. Псэу, Нарт, узыншэу. Узыншэу.